Valeu, viva kamarada! Viva PUDD! Viva CNRT! Haluha! Obrigadu. Di'ak, ita basa liman ba sira. Di'ak. Mai ita hamutuk kona-ba moris ne'e. Ho respeitu, ami konvida Inspetór Nasionál. Tanba ita la. Di'ak, bele halo fatin oin, ita-nia kompañeiru Augusto da Câmara, kompañeiru Adilson Baltazar, por favór, bele halo fatin oin. Duni ha'u-nia belun. Kompañeiru Augusto, kompañeiru Adilson, bele halo fatin oin. Wainhira mate ho ona. Duni ha'u-nia belun. Di'ak, ba kompañeiru, kompañeira sira. Bele hola fatin oin, kadeira sira maluk hela, ha'u favór. Labele hamriik iha kotuk. Favór ida bele mai hotu oin. Atu preenxe kadeira sira ne'ebé maluk. Dale leta. Di'ak, ba kompañeiru, kompañeira, kamarada Buibere Maubere, kompatriota belun. Ohin loron espesiál, loron istóriku, iha postu Bemasi define ita-nia prinsípiu, ho vontade, loyalidade, apoiu totál, sein rezerva. Ita hotu basa liman. Nafatin atu hatete, iha anteriór partisipa iha polítika diferente. Maibé ita-nia lian laek la to'o ba nasionál. Ita-nia lian laek la to'o, la forsa lian. Tanba ne'e ita deside hamutuk ho CNRT. Define dala ida tan hodi apoiu vitória 2027, 2028. Ho nune'e, ohin atu hahú serimónia. Di'ak, iha ne'e ami konvida mós kompañeiru Doni, ho kompañeiru Samsula, por favór. Iha ne'e, por favór, bele mai oin, ami konvida ho respeitu. Karik mai, ita basa liman. Ne'ebé mak munisípiu Bapauan. Kompañeiru Agapito, iha ne'e, por favór. Ami konvida mós kompañeiru Agapito. Ya, ami konvida ho respeitu bele fatin oin. Ya. Di'ak, ami konvida mós ita-nia kompañeiru Marcos, hanesan intelektuál Masoa, ne'ebé ami konvida respeitu, deskulpa, mana Brigida, por favór, bele tuur iha oin. Di'ak. Kali ita, ho respeitu, ami hakarak an, bele hola fatin oin. Ya, muito obrigado. Ba dahuluk, atu hahú serimónia ida-ne'e, ita hotu hakmatek, ba minutu ida-ne'e, ita hotu. Atu hakmatek iha minutu, ha'u konvida ita-nia kompañeiru João Ximenes, atu bele hola fatin iha oin, dirije ita iha minutu ho orasaun. Ho nia respeitu konvida ba na'in institutu nasionál sira, ita-nia kompañeiru, kompañeira, kamarada, vivere, kompatriota, sira bele hamriik, atu bele ita dirije orasaun. Di'ak, iha oportunidade ida-ne'e, ha'u konvida ita ida-idak atu harohan ba Na'i Maromak, tuir ida-idak nia fiar. Kolega sira, maluk sira ne'ebé relijiaun katólika reza tuir ha'u, sira ne'ebé mak relijiaun seluk reza tuir nia fiar. Hodi Padre, Aman Maromak, Aman Turunan. Iha momentu ida-ne'e, ami agradese ba Ita-Boot, mane no furak tomak ne'ebé Ita-Boot haraik mai ami iha postu Bemasi. La selu, la leet. Partidu CNRT hosi nivel nasionál hamutuk ho ami postu Bemasi atu fó hanoin ba malu. Pasa informasaun ba malu, la selu, la leet, kona-ba polítika, i polítika ne'ebé atu deside futuru Bemasi nian, liuliu nasaun RDTL atu la'o ba oin, tuir ita-nia haruka no ita-nia hanoin. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Hodi Padre, Espíritu. Obrigadu. Nafatin, ha'u konvida ita hotu hamriik. Atu ita bele hamriik nafatin, hodi dirije. Ya, mai ita hotu hamriik asiste inu nasionál. ezije 1 minuto de silêncio. Hodi nune'e ami entrega ba ita-nia Sekretáriu Jerál atu dirije 1 minuto de silêncio iha momentu ida-ne'e. Ha'u konvida ita hotu mate 1 minuto silêncio ba ita-nia heróis da pátria sira ne'ebé mak mate tanba ukun rasik an ida-ne'e. No mós ba ita-nia kompañeirus, kompañeira sira, liuliu ba fundadores partidu CNRT ne'ebé mak la'o uluk ona. Hodi nune'e 1 minuto silêncio ida-ne'e hatudu ita-nia domin ba sira, no mós hatudu ita-nia respeitu ba sira. Hodi nune'e iha fatin hakmatek ne'ebá, sira nafatin fó sira-nia espíritu mai hamutuk ho ita ne'ebé mak oras ne'e sei hala'o hela sira-nia misaun iha rai doben Timor-Leste, no mós hala'o sira-nia misaun ba iha partidu CNRT, hodi nune'e ho partidu CNRT bele la'o ba oin buras nafatin i lori konfiansa ba rai doben Timor-Leste, hodi lori dezenvolvimentu ba povu doben Timor-Leste. Ita-nia 1 minuto silêncio, ita hahú. Ita remata. Obrigada ba hotu. Nafatin ita sei hamriik hodi asiste marsa partidu. Di'ak, ami konvida bele tuur fila fali ba kompañeira sira. Viva Timor-Leste! Ore lian sira maka'as. Viva Timor-Leste! Ai, ida-ne'e mak lian forte. Di'ak. Ha'u-nia respeitu ba na'in xefe suku Kaikoa, ha'u-nia respeitu na'in xefe suku Waigae, xefe suku Uatulari, suku Bemasi Tasi, ami-nia respeitu mós ba ami-nia inan veterana, ho onra boot bele marka prezensa iha ne'e, fuan boot tebes, hanesan luta na'in ba rai ida-ne'e. Respeitu ba ita-nia Sekretáriu Jerál, Exelénsia Sekretáriu Jerál Kalbuadi Lay, ho nia komitiva tomak, adjuntu, membru CPN, ne'ebé mak ohin iha biban ida-ne'e marka istória postu Bemasi. I hakru'uk mós ba espesiál ami-nia koordenadór munisípiu Baucau, ne'ebé maka ho fuan boot, hamutuk ho estrutura postu Bemasi, maski ita na'in hira hasoru dezafius, maibé nafatin hodi ohin ita bele realiza atividade konsolidasaun no afiliasaun iha postu Bemasi. Ho nune'e, tama kedas ami konvida ita-nia sekretáriu postu Bemasi atu aprezenta hela relatóriu badak ba ita hotu iha minutu ida-ne'e. Tempu nafatin. Di'ak, tempu no oportunidade. Uluk nanain ha'u-nia hakru'uk ba iha kompañeiru sira husi CPN, CDN, no estrutura munisípiu. Ba kompañeiru sira hotu, kompañeira sira hotu, boa tarde ba ita hotu. Di'ak, iha ne'e atu aprezenta relatóriu ba iha atividade ida-ne'e. Atividade ida-ne'e, ami-nia preparasaun komesa husi fulan Fevereiru mai to'o agora, até ohin realiza. Tanba ne'e, ita halo atividade ida-ne'e hetan apoiu mai husi ita-nia partidu CNRT, ho osan montante 3 mil. Segundu, ita hetan apoiu mai husi ita-nia kompañeiru AZ Bloku ho 8 mil, husi KP ou husi ita-nia kompañeiru, kompañeira sira husi munisípiu Baucau, i INS, hetan 50, ou ita-nia kompañeiru sira husi munisípiu Baucau ne'ebé hetan 490 dólar. Estrutura postu, 150 dólar. I no mós ita-nia kompañeiru João ne'ebé hetan apoiu sampaña kaixa ida. I osan ne'ebé totál hamutuk iha ne'e, osan tama iha sekretariadu, 4460 dólar. I ida-ne'e no nia gastu tuir ne'ebé iha ami-nia gastu husi mobilizasaun masa 100 dólar, iha konsumu mil, karau 1130 dólar, tenda 100 dólar, uza ba salaun 150 dólar, ne'ebé autorizasaun ba iha masa, mobilizasaun masa 1000 dólar, ne'ebé osan ne'ebé gastu ne'e 150 dólar. Ida-ne'e mak ami-nia aprezentasaun, i obrigadu. Di'ak, ita basa liman ba ita-nia sekretáriu postu. 4150 dólar, ne'e nia gastu. Tanba ne'e, deskulpa dala ida tan, tanba hanoin loos atrapalla, ne'ebé dala ida tan ha'u husu deskulpa ba kompañeiru sira. Oke, di'ak. Di'ak, tuirmai ho respeitu, ami konvida koordenadór postu Vemasi atu hato'o lian benvindu ba ita hotu. Tempu nafatin. Obrigadu ba oportunidade. Molok ha'u atu hato'o liafuan ruma, uluk nanain ha'u bolu seksaun mobilizadór sira atu bele mai iha oin. Ekipa sira mai iha oin. Nune'e mós ba koordenadór suku sira. Koordenadór suku hitu bele forma iha oin. Koordenadór suku hitu. José Camarada, Alberto Correia, José Camarada, Alberto Correia, Di'ak, agradese ba biban ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba koordenadór, sekretáriu jerál Partidu CNRT, ekipa konjunta, adjuntu Guterres ho ekipa tomak, kompañeiru Waldin ho ekipa tomak, kompañeiru Ameta, kompañeira Mana Rosa, grupu dinamizadór Partidu CNRT, mak ha'u respeita no hakru'uk. Boa tarde ba ita hotu. Sira hirak ne'ebé ke ohin ha'u bolu mai hamriik iha oin, sira-ne'e mak durante ne'e la'o buka ita-nia afiliante sira ne'ebé ke afilia mai iha Partidu CNRT, mak ohin, mak iha suku hitu. Suku hitu ne'e totál afiliante sira ne'ebé ke afilia mai iha partidu hamutuk 424. Suku Kaikua. Afiliante sira afilia mai iha Partidu CNRT, mane 25, feto 18, hamutuk 43. Suku Melubu, mane lima, feto neen, hamutuk 11. Suku Osoala, mane 58, feto 47. Hamutuk 115. Suku Osteku, mane 26, feto 16, hamutuk 42. Suku Uatolari, mane 22, feto 11, hamutuk 33. Waigae, feto 30, mane 17, hamutuk 47. Demasi Tasi, feto 72, mane 61, hamutuk 133. Totál hamutuk ba afiliasaun sira-ne'e iha suku hitu hamutuk 424. Mai husi Partidu Fretilin, 190, Partidu PLP, 43, PUDD, 121, KHUNTO neen, PD 37, Os Verdes 20. Totál mak hanesan ohin ha'u mensiona. Totál hamutuk mane 224, feto 200, totál ka hamutuk 424. Ida-ne'e mak sira-nia hira ne'ebé ke ohin ha'u bolu mai hamriik iha oin ne'e mak sira-nia esforsu an, sakrifísiu sira-nia an, ba buka militante sira atu afilia mai iha partidu CNRT, mak ohin ita hamutuk iha fatin ida-ne'e atu realiza ba afiliasaun ou afiliante sira ne'ebé ke afilia mai iha partidu CNRT. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, obrigadu barak. Di'ak, ha'u konvida fila fali kompañeiru responsavel sira, dirijente sira bele hola fali fatin. Di'ak, tuir fali mai, ho respeitu ami konvida ita-nia koordenadór munisípiu Baucau. Tempu la falta. Halo? Imi-nia lian mak ladún maka'as tanba komprende. Hakarak informa sekretáriu jerál tanba estrutura ho militante ami ladún hatún, mas iha ne'e sira afiliante mak barak. Tanba ne'e sira komprende kódigu CNRT nian. Halo? Hai? Di'ak, obrigadu ba biban. Viva CNRT! Viva Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão! Viva Sekretáriu Jerál! Viva Adjuntu Sekretáriu Jerál! Viva Baitalato! Viva Bebase! Obrigadu. Dahuluk ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Jerál, Adjuntu Sekretáriu Jerál, Diresaun Nasionál CNRT tomak ne'ebé akompaña Sekretáriu Jerál mai iha konsolidasaun ida-ne'e, la haluha ha'u-nia respeitu no onra boot ba ha'u-nia kompañeiru koordenadór husi munisípiu Bobonaro, bele hamriik, para sira koñese, ida-ne'e mak ita-nia koordenadór Bobonaro. Bele tuur fila fali, kompañeiru, ne'e kompañeiru Marcos, kompañeiru koordenadór Viqueque, bele hamriik. Ita-boot bele hamriik lai, imi akompaña iha média sosiál karik. Imi baibain akompaña ida be iha parlamentu ida gosta halo hela. Nia mak ne'e. Basa liman netik ba nia. Bele tuur fila fali. La haluha ha'u-nia respeitu mós ba ha'u-nia kuadru estrutura postu Laga foin be karik. Ya, bele tuur. Koordenadór KPDS ho ninia ekipa, KPDS munisípiu, bele hamriik kompañeiru Nuno. KPDS bele hamriik hotu, ha'u haree took KPDS. Sira-ne'e líder profisionál saúde iha munisípiu Baucau, bele tuur fila fali. KPDS nia partisipasaun ohin ha'u haree mínimu uitoan. Loos ka lae? Prontu. La haluha ha'u-nia respeitu ba amu xefe suku sira. Agradese tanba ita-boot sira mós bele partisipa. Ha'u-nia inan veterana mana Bimesak mós foin iha ne'e. Mas tanba iha asuntu familiár ke urjente, entaun nia husu lisensa, nia foin kompromisu ba sekretáriu jerál ho nia ekipa. Di'ak, atu identifika de'it katak grupu ida husi ne'e, ne'e bá to'o iha maun ida tau ókulu metan ne'e, ne'e sira mesak afiliante hotu, husi fila fali amu xefe suku ninian hotu, bá to'o iha KPDS ninian, sira-ne'e mai husi partidu oioin ne'ebé ke ohin koordenadór mensiona. Sira totál ne'e iha 424, mas tanba tempu agora ne'e tempu ida pas bailorong uitoan, ne'ebé balu ku'u hela natar, ku'u hela haree, ku'u natar kali sira. Salah. Ku'u hela haree iha natar, i balu mós halo hela kultura, uma adat iha liuliu Osoala, karik la sala iha rona, tanba ne'e mak sira balu partisipa, balu mós la partisipa. Mas sira-nia totál ohin koordenadór postu mensiona. Ba ha'u-nia inan-feton ida be masi, kompañeira Elda MB, kompañeira Elda. Ita-boot mós hamriik iha direitu atu hamriik iha klaran ne'e para ohin ne'e sira mós diresaun nasionál bele koñese. Feto ida mós potensiál tebes iha postu be masi, i nia mós, nia la tama hanesan estrutura partidu, nia hanesan mós militante baibain, mas nia mós esforsu hodi la'o to'o Kaidenu Lale. Ha'u sente Kaidenu Lale sira bele basa liman netik mós ba nia. Loos ona, bele tuur tiha fila fali, abi. Imi be masi oan, ida mós hola parte iha membru CDN. Imi koñese loos ka lae? Wayarbo. Mana Brígida, bele hamriik. Imi koñese ka lae? Imi be masi oan la koñese mós, aat mak ne'e. Mezmu nia iha Dili, mezmu família lubuk ida mak hela iha Bemasi, tantu iha Waiharbo. Iha istória iha Bemasi, só suku Kaikua, suku Watulari, aldeia Waiharbo, mak sai hanesan baze ba partidu CNRT. Basa liman ba sira. Mas ha'u triste uitoan, tanba Waiharbo foin daudaun inaugura ninia eletrisidade ne'e, la konvida fali. Ha'u sente mana mós la bá karik. Xefe suku Uatulari iha ka? La mai. Prontu. Di'ak ka, ida-ne'e mak hanesan parte ida ne'ebé ke ha'u introdús ba sekretáriu jerál. Ha'u hakarak hatete katak ba kompañeiru, kompañeira sira iha postu Gemasi, imi agradese tanba imi iha forsa polítika ida ne'ebé ke oras ne'e daudaun iha imi-nia leet, ita sura minutu para sira-ne'e sai hanesan forsa polítika ida ne'ebé atu apoiu imi, estrutura, tantu husi suku, aldeia, postu, i espesiál munisípiu Baucau. Tanba ne'e mak ba ha'u-nia kamarada sira, ha'u-nia kompatriota, belun, Nasajan gula husan. Prontu, sira ne'ebé ke husi partidu seluk, imi define imi-nia an atu mai partidu CNRT, la'ós tan ema pesoál. Loos ka lae? La'ós tan Virgílio, la'ós tan Moisés, la'ós tan ema balu. Mas imi mai ho objetivu ida, hakarak atu reforsa ita-nia maun-xanana liuhusi partidu CNRT. Define imi-nia an, partidu hotu-hotu ne'e di'ak, mas parese ke imi durante ne'e fihir. Kala partidu CNRT ne'ebé lidera husi maun boot Xanana, imi sente dehan katak kala halo netik buat ruma ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak imi lubuk ida, 424, ne'ebé ke imi deside imi-nia polítika mai apoiu partidu CNRT iha postu Gemasi. Agradese ba imi hotu, liuliu ba imi-nia lideransa, imi-nia koordenadór, ne'ebé ke lori imi ba dalan ne'ebé ke di'ak. Tanba ne'e hakarak iha biban ida-ne'e introdús de'it ba sekretáriu jerál ho nia ekipa tomak, tanba ohin sira konsege hamriik, koordenadór postu temi jerál de'it, mas orsida sira rasik sei define sira-nia an, sira husi partidu ne'ebé, i iha estrutura saida mak sira iha partidu laran. Orsida sei fó tempu para depois sira bele halo deklarasaun, hodi hatete katak ohin, hahú loron ohin, ba oin sira hanesan militante i estrutura partidu CNRT. Sura minutu de'it. Maun-alin sira, tanba partidu CNRT, partidu esperansa povu nian. Tanba ne'e partidu CNRT la'ós ema ida ninian, partidu CNRT la loke ba ema hotu. Tanba ne'e ha'u sempre iha fatin ne'ebé de'it ha'u husu ba kuadru estrutura partidu, labele komu liman, mas loke liman ba ema hotu. Para depois ema bele tama mai. Imi kuandu komu liman, katak ne'e imi taka hormatan ba ema seluk. Tanba ne'e hanesan kuadrus, ha'u hameno hela ba ita-boot sira, ema sira, kolega sira, amigu sira, ne'ebé ke sira deside sira-nia an mai hamutuk ho partidu CNRT iha tempu ida-ne'e ba oin, ha'u husu imi atu halo koordenasaun másimu iha baze. I la taka dalan mós ba sira ne'ebé seidauk mai. Sira ne'ebé ke agora iha ne'e, orsida sira define tiha sira-nia an, imi tenke la'o hamutuk, para depois bele bá iha uma, tama sai uma, ou bele buka kolega, amigu sira ne'ebé ke imi sente dehan katak nia iha partidu seluk, aproxima sira, ko'alia didi'ak ho sira, para sira bele mai. Ema kuandu la mai, nia lakohi, labele obriga. Kuandu imi obriga, hamosu krime, responsavel ba imi-nia an. Tanba ne'e partidu CNRT, ninia kuadru sempre eduka ninia kuadru sira atu oinsá kria amizade, pás, estabilidade iha kraik. Tanba partidu ne'e só tinan 5 mak ita bele ko'alia. Mas versão umana, ita sempre la'o ba mai. Lia mate, lia moris, iha ami-nia uma, iha Carlos nia uma, Carlos bele partidu Fretilin, ami bele partidu CNRT, Alcino bele iha partidu seluk, mas prontu, la'o nafatin ba malu. Hanesan ema polítika, ou kuandu ó-nia matéria polítika ne'e di'ak, ó aprezenta programa partidu ne'ebé ke la'o ne'e ho di'ak, ó aprezenta didi'ak, ó-nia mezmu iha partidu seluk, mas sira sei mai. I klaru katak ita-nia kamarada, kompatriota, belun sira ne'ebé ke agora tuur daudaun ne'e mós, balu mós liuhusi aproximasaun, loos ka lae, liuhusi kolega, liuhusi maun-alin, feto-saan umane, mak imi konsege konvense malu. Ohin, imi deside imi-nia an atu hamutuk ho partidu CNRT. Tanba ne'e, hela minutu hira de'it, parese ke depois de akodia hotu, ita-boot sira konsege halo ona imi-nia deklarasaun, atu nune'e sekretáriu jerál bele simu ita-boot sira sai hanesan militante partidu CNRT hahú husi ohin ba oin. Hakarak informa hela ba sekretáriu jerál katak atividade ida-ne'e, ho adjuntu, katak atividade ida-ne'e tuir loos ne'e realiza tiha iha kala fulan Marsu ka Abríl ida. Mas tanba ita-nia, hein hela ita-nia sekretáriu jerál nia tempu, tuir loos ne'e ita halo konsultasaun jerál ne'e iha munisípiu, mak ita-boot sira bá hamutuk hotu iha ne'ebá. Ne'e ha'u promete iha Kaidé Nulale, iha Estevão nia fatin naran sá? Sukar Laran, depois bá fali Aze kamarada nia fatin. Aze kamarada nia fatin saida? Bedok. Madoma, i Kaikua, imi-nia fatin? Kumela. Ne'e ha'u promete ba imi kuandu ha'u la'o ba iha imi-nia fatin, ha'u ko'alia direta ho ita-boot sira katak ita sei halo konsultasaun jerál iha munisípiu Baucau. Loos ka lae? Loos ka lae? Mas tanba ita-nia sekretáriu jerál iha servisu asuntu Estadu ne'e barak demais, entaun nia ladún iha tempu para depois ita bele hasoru malu iha munisípiu. Tanba ne'e ita foti dalan pintas de'it katak ita halo iha postu. Maibé grasas a Deus, grasas a Deus, iha Bemasi, ita-boot sira agradese tanba mezmu iha hela reuniaun CPLP nian, mas konsege ohin maun ita-nia sekretáriu jerál husik hela nia tempu, tanba ha'u hatete ba sekretáriu jerál katak, maun sekretáriu jerál, favór ida Bemasi hein hela, tanba ema sira ne'ebé afilia ne'e mesak mai husi kuadru estrutura partidu. La'ós militante baibain, mas kuadru sira barak. Tanba ne'e mak ita-nia maun konsege gasta tempu i ohin mai hamutuk ho imi Bemasi. Basa liman ba ita-nia sekretáriu jerál. Di'ak, ba ikus, ha'u hakarak hameno de'it ba ha'u-nia afiliadu sira hotu, ne'ebé ke oras ne'e daudaun iha ne'e, katak orsida, depois de ita-boot sira deklara tiha imi-nia an hanesan membru foun ba partidu CNRT, ba oin ne'e firme, tanba uluk ha'u kuandu liu iha área Sebam nian ne'e, Sukar Laran. Ne'e kuandu liu iha ne'e ne'e kraik leten ne'e ida be. Bandeira huker la mak dokon ne'e. Ida sekretáriu jerál, hakarak informa hela ida José kamarada ne'e. Ne'e uluk iha 2007, ha'u sei lembra hela nia oin. 2007, kuandu CNRT halo kampaña iha kampu ne'e, fila nia ataka. Iha tinan naruk. Nia ataka, i ikus konsege problema, ema be atua ne'e, ita-nia kompañeiru momentu Domi, ne'e. Kompañeiru Domi mak ne'e, nia mak atua, i lori tinan naruk, i lori tempu kala fulan rua ida, konsege, i nia mós prontu, tanba ne'e, ohin nia deside mai hamutuk ho partidu CNRT. Ne'e hanesan istória moruk ida ne'ebé ke uluk nia iha Fretilin, hasoru CNRT, mas nia depois de kuandu hasoru tiha ha'u, nia promete, nia dehan uluk, ha'u iha Fretilin, radikál, mas agora mós sei radikál fali iha partidu CNRT. Basa liman ba nia. Bele tuur fali, José. Ha'u hanoin ba ita-boot sira, ha'u-nia mensajen badak de'it. Depois de sai membru partidu CNRT, favór ida, favór ida, konsidera ema hotu sai ita-nia maun-alin. Se ó konsidera ema hotu ita-nia maun-alin, ita-nia amigu, ita-nia partidu sei buras ba nafatin. Mas ó konsidera nia partidu, ó halo violénsia hasoru nia, ema sei hakiduk ba fali kotuk. Tanba ne'e husu ba kuadru estrutura tomak, ho kompañeiru kompatriota sira ne'ebé ke ohin atu deside ne'e, loke liman nafatin, aproxima nafatin ba ita-nia belun, kamarada, kompatriota sira iha partidu seluk, para depois sira bele mai reforsa nafatin imi. La sala uluk postu Vemasse iha Prontu. 1000 atu ba 2000 e tal. Mas, por bainhira José kamarada Estevo promete ba ami katak CNRT sei maka'as liután, aumenta 2000 tan iha ne'e. Bele lae? Prontu. Ami mensajen ikus mak hanesan ohin ha'u hatete, loke liman nafatin, para depois bele ita-nia maluk sira ne'ebé sei hela iha ne'ebá ne'e, sente di'ak, ba sira-ne'e mak tuir ona dalan di'ak, di'ak ita bá tuir. Mas imi kuandu taka dalan, mak pasiénsia, ne'e malamai. I ikus liu, ita-nia inan-feton ida, orsida nia rasik sei deklara, mana kamarada Rita, bele hamriik, ne'e hanesan feto potensiál ida, ne'ebé mós iha partidu Fretilin. Nia iha munisípiu, hanesan vise-koordenadór munisípiu Baucau. Mas orsida nia rasik deklara nia an. Mas ha'u, sekretáriu jerál ha'u hakbesik ba nia ne'e kuaze fulan rua. Mas ikus nia deside. Mas nia ho konsiénsia. Ne'ebé orsida nia rasik mak sei deklara ninia an. Di'ak, mai ita hotu basa liman ba Vemasse. Vemasse forte. CNRT forte. CNRT forte, dezenvolvimentu la'o. Loos ka lae? Obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. Di'ak, dala ida tan ita basa liman ba ita-nia koordenadór munisípiu Baucau. Di'ak, tuir fali mai, ho respeitu mós ami konvida ita-nia adjuntu sekretáriu jerál, kompañeiru Francisco Guterres, tempu nafatin ami fó. Boa tarde ba ita-boot sira hotu. Ha'u sekretáriu jerál iha ne'e, ha'u la ko'alia ona. La'ós ko'alia, prontu, tenta ko'alia tuir área ne'ebé maka ami servisu ba. Autorizasaun ba sekretáriu jerál, atu ko'alia ba tuir. Ha'u-nia respeitu ba kompañeiru Sekretáriu-Jerál, Francisco Bonilai, respeitu ba CDN sira, ne'e kompañeira Brígida, ne'e husi CDN, respeitu ba iha koordenadór munisípiu, ho ninia estrutura tomak, respeitu ba koordenadór postu, estrutura, respeitu ba NUREP, SALCOM, ba liuliu ba ita-nia, ha'u bolu dehan, ha'u bolu ita-boot sira, bolu kompañeiru sira ne'ebé mai hamutuk ho ita iha ne'e, ha'u-nia respeitu mós ba koordenadór na'in-rua, ba Viqueque ho Bobonaro, ita-nia kompañeiru Marcos, hanesan mós koordenadór ekipa ida iha Viqueque. Agora, ha'u-nia respeitu ba kompañeiru Gualdino. Ita-boot hamriik tiha, koñese ita-boot. Kompañeiru Gualdino ne'e maka ida mina nia na'in ne'e mak ne'e. Sira, karik buat ruma sei, nia sei ko'alia barak loos kona-ba mina. I respeitu ba ita-boot sira hotu ne'ebé maka marka prezensa. Hakuak boot ba ha'u-nia kompañeiru Domi, vamos ba Samsula, ita suru mana, ne'e. Ba kompañeiru Paulo Assis Belo, Furmata. Bota halo halo ita-boot. Ho kompañeira sira ne'e, ha'u-nia kompañeira Cecília, kompañeira Maria Barreto, ne'e husi Komisaun Fiskalizasaun i Auditoria. Ne'e. Ha'u sei la ko'alia barak tanba sira orientasaun polítika ne'e mai husi ita-nia kompañeiru sekretáriu-jerál. Mas atu ko'alia de'it hanesan ne'e. Em primeiro lugar, hakarak hato'o benvindu ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak mai. Ita mai hamutuk, mai para ita atu reforsa ita-nia fileira, hodi bele rezolve problemas ne'ebé maka ita bolu dehan ba interese nasionál. Ita iha kestoens interese nasionál ne'ebé maka afeta tebetebes ita-nia rai. Ha'u bele kau hanesan ne'e, iha kestaun tolu ne'ebé importante tebes. Ida, kona-ba negosiasoens fronteiras ho Indonézia. Ida-ne'e importante tebetebes ba futuru Timor-Leste. Se bainhira ita la rezolve ba futuru, ita sei iha problema tebes iha fronteiras. I atu ko'alia hanesan ne'e ba ita-boot sira katak sé mak bele hamriik iha oin para atu bele lidera negosiasoens atu bele bá manán, atu bele bá rezolve ita-nia fronteiras. La'ós ema seluk, maibé ita hotu nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Negosiasaun kleur. Ema dada naruk. Dada naruk uitoan. Ha'u iha testemuña ida. Tanba altura ne'ebá iha 2016, entre 15 e 16, maun boot haruka ha'u bá iha Jakarta, bá ko'alia ho eis-prezidente Indonézia, SBY. Ko'alia, ko'alia, husu pergunta ida. Señór Prezidente, bainhira mak ita bele halo fali negosiasoens fronteiras? Ninia resposta simples de'it mai. Ami Indonézia kuandu hakarak halo negosiasoens ho ema ne'ebé mak loos, ho governu ne'ebé mak loos. Entaun pergunta ne'e, ema ne'e sé, governu ne'e sé. Entaun, nia dehan de'it, ha'u hein ha'u-nia amigu Xanana fila ba governu, ha'u sei bele halo, Indonézia bele halo negosiasoens ho nia. Ne'e hatudu saida, hatudu katak ita presiza fó apoiu ba maun boot rezolve ita-nia problema iha fronteira. I agora, depois de 2023, i hahú, governu ne'e tama, ita halo ona negosiasoens ba ronda dala haat ona. Quer dizer que sira rona katak nia negosia ho ida-ne'e, ita sei bele rezolve problemas, sei bele lori benefísiu ba nasaun rua ne'e hotu. Tanba ne'e maka ita-boot sira-nia prezensa ne'e mai ne'e atu reforsa fileira ne'e. Mai ita fó apoiu ba ita-nia maun boot atu bele rezolve problema fronteiras. Ita hotu nia devér mak ida-ne'e. Oinsá ita bele rezolve problema ida-ne'e. Tuirmai, ita ko'alia kona-ba Gereja Santa Maria, ita ko'alia kona-ba kadoras, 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 ne'ebé balu mai dehan, sira imi promete tiha ona kadoras iha 2026 mai ona to'o agora sai la mai, imi boso, buat sira-ne'e hotu. Prosesu ne'e naruk. Se ha'u husu akreditasaun ba Komisaun Organizadora, ba Sergio, sira husu mós kompañeiru Valdir, bele ko'alia uitoan kona-ba prosesu ne'e. Mas prosesu ne'e naruk. Ita la'o to'o klaran, kuandu governasaun ida uluk maun boot kaer para, prosesu hotu, paradu hotu, i sasán sira fila ba kotuk hotu, la la'o. Ita hahú fila fali prosesu ida-ne'e. Hahú fila fali ba prosesu ida-ne'e, i dalan komesa nakloke ba oin, i ita bele dehan katak la kleur, kadoras ne'e bele mai ita-nia rai. Maibé, ita presiza fó apoiu ba ita-nia maun boot ne'e para atu bele rezolve, atu bele hamriik iha oin nafatin atu lidera negosiasaun ne'e para atu bele lori duni kadoras ne'e mai para atu fó benefísiu ba ita hotu. Ida-ne'e mak importante, ne'e husi ha'u, husu hela ba kompañeiru Waldinho tanba ohin temi mós iha kestaun ida kona-ba mina maran Bayu-Undan ne'e, husi ita-nia kompañeiru Waldinho sei esplika di'ak liután kona-ba ida-ne'e. Terseiru, pontu ne'ebé importante tebetebes ba ita hotu, maka depois de ita tama iha ASEAN tinan kotuk, ita sei lidera ASEAN iha 2029. Se ita lidera ASEAN iha 2029, ita presiza preparasaun ne'ebé mak di'ak, ita presiza líder ne'ebé mak ema hotu fiar, ASEAN fiar, mundu mós fiar, para atu lidera, atu ne'ebé lori bolu dehan lideransa ASEAN ne'e ho di'ak. Ne'e mak sé, ne'e mak ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ita hotu tenke fó apoiu ba nia. Para ita hakarak katak ita tenke fila fali, governu ne'e, agora ne'e halo preparativus hela, mas ita hakarak katak 2028, ita bá hamutuk nafatin fó votus de konfiansa ba iha partidu CNRT, atu lori maun boot kontinua bá kaer nafatin governu atu bele lidera ASEAN ne'e ho susesu. Ita haree, ita haree katak líder ne'ebé mak bele lori susesu ba ita-nia iha ASEAN, maka ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ha'u hanoin ne'e kestaun tolu ne'ebé mak importante, kestaun ne'ebé liga ba ita hotu ninia interese. Estadu ninia interese, joven sira-nia interese, povu ninia interese, ita hotu nia interese. Tanba ne'e mak ita hamutuk, ita hotu iha ita-nia papél atu bele dezempeña, ita hotu hamutuk para oinsá atu bele lori susesu ida-ne'e ba ita-nia rai. Ne'ebé, obrigadu barak ba ita-boot sira bele mai iha ne'e, bele mai ita hamutuk, atu nune'e ita fó ita-nia konfiansa ba iha partidu CNRT, atu fó mós konfiansa ba maun boot atu lori susesu ba ita-nia rai. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u ko'alia, i kestaun ikus liu ha'u hanoin ida-ne'e ligasaun servisu ne'ebé mak ami halo hela iha governu. Ha'u hanoin ha'u atu, antes de ha'u remata, ha'u husu autorizasaun ba Sekretáriu Jerál, ha'u ko'alia uitoan kona-ba online game ne'e, tanba ne'e sai mós virál iha, ami ba Lospalos mós ema husu, ba ne'ebé husu, ha'u ko'alia uitoan katak ita sorte iha governasaun ida-ne'e ita loke sai, ita konsege kombate ba kazus online. Ita kaer hamutuk 400 resin. Ema hamutuk 400 resin, ita kaer tiha ona. Ne'e tanba servisu di'ak husi ita-nia autoridade sira-ne'e. Autoridade polísia sira, servisu hamutuk ho komunidade, servisu hamutuk ho líder komunitáriu, mak ita konsege kombate. Tanba ita konsege loke, ita konsege loke sai buat sira-ne'e hotu, maka ita komesa desmantela uitoan-uitoan kona-ba kazu online. Kazu online ne'e la'ós iha Timor-Leste. Enkontru ho ASEAN tomak, enkontru ho embaixadór Xina, ho sira dehan kazu ne'e fenómenu globál. Mas iha Timor-Leste konsege kaer 400 resin. Ami Xina la konsege hetan barak. I sira servisu hamutuk ho ita para atu lori fila fali sira-nia ema sira ne'ebé ita kaer, lori fila fali. Sira konkorda ho ita. Ne'ebé ida-ne'e susesu ida ba ita hotu. Katak ida-ne'e tanba lideransa governasaun ida-ne'e. Ita iha komitmen boot atu hakarak hapara jogu ida-ne'e iha ita-nia rai. Ne'ebé ita hahú husi 2024, 25 ita buka tuir hela. Tanba ida-ne'e la'ós buat foun ida foin mosu mai. Ida-ne'e sira mai, sira koko, sira haree, sira prepara sira-nia an kleur, foin mak ita loke sai, ita konsege. Ita bolu nia sobu tiha sira-nia liña sira ne'ebé sira kaer metin, ita konsege sobu barak. Ne'ebé, ida-ne'e lalika fiar propaganda dehan ita máfia, máfia ne'e, ita mak sei loke, ita mak sobu, ita mak rezolve sira-nia máfia. Ne'ebé, ida-ne'e mak ha'u hatete ba ita-boot sira, katak ita hotu mai hamutuk, tau liman, tau neon hamutuk, para ita atu bele rezolve problema sira ne'ebé Estadu ida-ne'e enfrenta. Ne'ebé, husu ba ita-boot sira, se ita-boot sira ne'ebé mak haree hetan katak ema ruma, ita-nia maluk balu estranjeiru balu komesa halo atividades oioin, favór informa ba polísia, para ita bele buka tuir to'o sobu to'o mohu tiha, para ita dehan zero toleránsia ba Timor-Leste. Ha'u hanoin, dala ida tan, benvindu ba ita-boot sira, parabéns, ita-boot sira mai, mai la'ós ba ita-boot sira fila fali ba ita-boot sira-nia uma, fila fali ba mai hamutuk ita-boot sira-nia maun boot. Ita-boot sira-ne'e la'ós ema seluk, nia maun boot, nia alin hotu ba ita-boot sira-ne'e. Uluk nia funu nia liu husi ne'e. Ita-boot sira barak fó han hela nia, subar hela nia, agora fila fali mai hamutuk ho nia para atu lori rai ne'e ba di'ak liután. Mak ne'e, obrigadu. Ya, ho momentu ida-ne'e, ami konvida kedas kompañeiru Goldino bele ohin halo esklaresimentu kona-ba virál ne'ebé akontese iha Minamata. Obrigadu. Vemasse! Vemasse! Viva CNRT! Viva Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão! Viva ita-nia Sekretáriu-Jerál! Obrigadu. Entaun, viva barak ita, maibé tempu uitoan fó mai atan ha'u atu hato'o ba ita-boot sira, ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu-Jerál, kompañeiru Señór Francisco António Hai, juntu kompañeiru Señór Francisco Guterres, diresaun tomak husi nasionál, husi Baucau, kompañeiru koordenadór munisípiu Baucau, husi estrutura tomak to'o baze, koordenadór husi Viqueque, husi mós Bobonaro, mós ba aman-inan, veteranu sira hotu, ne'ebé maka iha ne'e, ha'u respeitu, mós ba maluk afiliantes foun sira, benvindu mai família boot CNRT. Boa tarde. Hanesan ohin MC dehan, orgullu, onra boot atan ha'u. Hanesan militante ida, hanaran iha área petróleu nian, ho maun boot nia barak. Atu halo klarifikasaun ba asuntu ruma ne'ebé maka la'o hela sosiedade durante ne'e. Uluk nanain hakarak atu dehan setór petróleu i minerais. Ne'e setór ida ke estratéjiku tebes ba dezenvolvimentu ekonómiku iha ita-nia rai. Tanba ne'e, ita presiza, hanesan partidu boot, ita presiza iha planu di'ak, estratéjia di'ak, vizaun di'ak kona-ba setór estratéjiku hanesan área petróleu ho minerais. Tanba sá mak ne'e estratéjiku? Tanba ne'e fó impaktu ba ema barak nia moris, nasaun nia moris. Entaun, trata didi'ak, la'ós ba kanta de'it iha estrada. Ne'e iha planu didi'ak. Nia vizaun mak saida? Ita-nia Konstituisaun, Konsellu tiha ona iha ne'ebá, katak rekursus naturais, ne'ebé mak inklui petróleu no minerais, presiza jere halo didi'ak, atu bele sustenta dezenvolvimentu ekonomia ba povu nia moris, ba povu nia di'ak. Ne'e mak ita-nia vizaun, ita trasa tuir ita-nia Konstituisaun. Ita-nia estratéjia mak saida? Planu Estratéjiku 2011 to'o 2030. Ita la'ós foin horisehik, ema kanta estrada, mak ita atu hatán. Lae. Ita iha planu husi kedas inísiu. Husi ita-nia lideransa partidu nian, mai ho vizaun ida klaru, estratéjia ida klaru. Ita-nia estratéjia mak saida? Esplora, dezenvolve rekursus ne'ebé mak iha, petróleu no minerais, hahú husi hala'o dezenvolve ninia baze legál sira, prepara ita-nia ema, kuadrus, harii sistema, atu bele dezenvolve rekursu sira-ne'e, hodi di'ak ba povu nia moris. Tanba nia lori reseita mai Estadu. Ne'e primeiru. Segundu, ita-boot sira karik akompaña ho lideransa ita-nia prezidente CNRT nian. Ita sobu tiha arranjus anteriór ne'ebé maka governu primeiru halo ho Austrália. Ita-boot sira akompaña hela ne'e ka lae? To'o ikus fó mai ita Tratadus Fronteiras Marítimas ho Austrália. Ida-ne'e só sé mak bele halo ne'e? Maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, Partidu CNRT. Ita basa liman ka lae? Tanba sá mak ida-ne'e importante? Tanba ida-ne'e mak fó mai ita, primeiru mak ita-nia direitu soberania ba ita-nia tasi. Segundu mak ita-nia direitu soberanu ba dezenvolve área ne'ebé maka antes ne'e Austrália mós tau kanuru tohar. Austrália mós tenke fó opiniaun. Maibé agora la iha. Exetu Sunrise, seluk ne'e ita-nian 100%. Ita bele halo tuir ita-nia planu, tuir ita-nia hakarak. Tanba ne'e inkluindu Bayu-Undan. Seidauk sei ko'alia uitoan kona-ba ida. Kona-ba Bayu-Undan, ne'e kampu ida ne'ebé maka hahú husi 2004, halo produsaun ba líkidu, 2006, hahú produsaun katak ita fa'an gás. Tinan barak husi ne'ebá, nia mak sustenta, tuirmai iha mós ki'ik-oan, ki'ik-oan, maibé nia sustenta ba ita-nia ekonomia. Reseitas ba Estadu, iha oras ne'e ita iha mais de 18 bilhões dólares americanos iha ita-nia fundu. Agora, Bayu-Undan dehan maran. Atu esplika ba kompañeiru sira hotu katak rekursus não renovável, hanesan petróleu, hanesan minerais, fatuk ne'e, to'o tempu ida sei hotu, la'ós la hotu. Bee mak rekursus renovável. Katak ita bomba sai bee, i udan mai, tau fila fali, depois ita bomba, udan mai fali, enxe fali, rekarga fali. Ne'e rekursu renovável. Mas agora, fatuk minerais, petróleu sira-ne'e rekursu não renovável. Katak loron ida sei hotu. Maibé Bayu-Undan seidauk hotu. Iha 2025, hanesan Sua Exelénsia Ministru Petróleu, loron rua liubá, deklara ona, iha média, iha públiku, ita-boot sira hatene, katak nia sesa, katak para ona, termina produsaun, ho nia nivel ne'ebé mak iha altura ne'ebá, tanba la ekonómiku ona. Signifika saida? Signifika katak osan ne'ebé mak ita atu hetan ne'e, katak reseitas, retornu ne'ebé mak hetan ne'e, ne'e labele ona fó mai ita, osan fa'an ne'e labele fó mai ita retornu ona, tanba ita labele uza atu selu fali kustus ne'ebé mak ita gasta loroloron. Maibé la signifika katak mina maran, mina sei iha. Presiza iha negosiasaun. Presiza iha negosiasaun ho kompañia. Ita hanesan rekursus-na'in. Rekursu-na'in presiza iha negosiasaun. Ida-ne'e mak akontese. Negosiasaun ho kompañia. Atu liután maka ita para produsaun i kompañia ho forsa balun iha li'ur hakarak atu reinjeta fali karbonu dioksida, ka gás fo'er. Husi fali ita-nia nasaun viziñu atu mai hatama iha ne'ebá. Ita dehan, hein lai. Ami seidauk bele simu ida-ne'e, tanba iha okos sei iha mina, sei iha gás. Kuandu ita para produsaun iha Juñu, kuandu ita para, hamata produsaun iha Juñu, produsaun la'ós dehan zero tiha ona. Mínimu 5000 barril por dia ne'e sei iha ba líkidu, i no mós gás sei bele lori ba Austrália. Jadi duni labele tolan tomak ne'e iha liafuan, lia anin nia liur, dehan, oh, mina maran tun. Bayu-Undan sei iha, i aleinde ne'e, ita mós fulan kotuk aprova tan planu foun ida, ou seja, halo kuda tasi, se Maromak tulun, Matan-Mean tulun, hotu-hotu sei la'o di'ak, fim de 2027, inísiu 2028, sei iha tan produsaun ida. I perfurasoens tinan oin mós sei la'o, tinan ne'e mós sei la'o, iha Kualaka, iha Natarbora, iha mós iha norte de, sul de Sunrise, sei la'o. Esforsu barbarak sei la'o. Ne'e duni, hanesan ohin ha'u dehan, ita mai ho planu ida, planu estratéjia ida. Tanba partidu boot, atu nune'e sustenta, bele sustenta dezenvolvimentu ekonomia ne'ebé maka ita-nia partidu, liuhusi ita-nia líder sira, trasa. Ne'e duni, atu maluk sira hatene katak ita-nia planu ne'e klaru, ita-nia estratéjia mós klaru. Loos ka lae? Kona-ba Sunrise, ita mak ligadu ho Kadoras. So, Exelénsia Adjuntu temi ona. Ita-nia maun boot temi ona iha diskusaun orsamentu iha fulan hira liubá. Atu hasoru negosiasaun ne'ebé maka ita hasoru ita-nia nasaun viziñu, nasaun boot, no mós kompañia internasionál boot, ne'e loos ohin kedas. I asuntus barak ne'e tenke haree. Asuntus tékniku, asuntu komersiál, kontratuál, legál, buat sira-ne'e ita haree hotu. Tanba ne'e, presiza iha lideransa ida iha ita-nia kotuk. Presiza iha partidu boot ida iha, ho firme, ho firme, ho figura ne'ebé maka ema fiar, iha konfiansa. Ita-boot sira hatene, ohin rona ona asuntu dehan, katak ema ne'e mak ita-nia maun boot. Jadi ita reza ba Maromak, ita-nia matebian sira, atu tulun para ita-nia lideransa sira, ita-nia prezidente, ita-nia sekretáriu jerál, Maromak haraik nafatin isin di'ak ba sira, atu nune'e ba negosia, ita haree ba kotuk sira metin, partidu metin, i ita avansa ba oin lori negosiasaun to'o hotu. Ne'e duni, hanesan maun boot dehan tiha ona, Kadoras la mai Timor, la bá fatin ida. Ida-ne'e maka ami hanesan mate. Atu mai tinan ne'e, atu mai tinan aban, bainrua, tenke mai. Se la mai Timor, la bá fatin ida. Nah, ida-ne'e maka ita-nia polítika, negosiasaun sei la'o nafatin, i hein katak iha tempu ruma, ita-boot sira sei rona novidades ruma kona-ba ida-ne'e. Tanba ne'e, lalais de'it, iha área minerais mós hanesan, iha Bemasi rasik, ita-boot sira rona, Baigai, ema komesa mai haree ona, iha Lospalos nian, Miri, hetan manganês, Luru, hetan kobre, hetan níkel, husi Ossur nian mós la'o, husi Turiscai. Jadi, buat sira-ne'e hotu mai ho planu, mai ho neineik, tanba ita presiza iha rekursus, ita presiza iha sistema para bele maksimiza benefísiu ba ita-nia nasaun. Ne'e duni tempu ruma tan, ba futuru, ita bele ko'alia barak liután, ohin intervensaun badak, atu fó esklaresimentu, i liuliu atu fó konfiansa. Katak ita-nia esperansa ho ita-nia partidu la'ós buat ida ki'ikoan, buat ida ke boot i longu prazu ba ita-nia nasaun, ba ita-nia povu. Obrigadu. Viva CNRT! Di'ak, dale tadi, kita pasal ini makasih yo. Di'ak. Ho nune'e, ita tama ba pontu importante tebes, atu simu ita-nia afiliante sira, molok atu simu, ha'u konvida uluk ita-nia kompañeiru Mário, ami la hamriik iha oin, ita-nia kompañeiru, ita-nia kamarada, deskulpa, kompatriota Mário, ita-nia kamarada Esteban, be hamriik iha oin, hamriik iha oin ne'ebá. Hamriik iha oin. Ita-nia kamarada Aze, ita hamriik iha oin, ne'ebé bolu kamarada Aze, ohin ami temi fali kamarada Nafia. Tuirmai ami-nia kamarada Rita, ami-nia biin-boot espesiál tebes, halo favór, bele hamriik. Mai oin, ita-nia kompatriota Junito, husi Oswald, halo favór, bele hamriik. Di'ak, antes de atu simu sira, ha'u konvida ita-nia kompañeiru Augusto da Câmara, bele hamriik iha oin, atu hato'o nia liafuan, husi nia maka ohin loron Bemasi ami organiza. Ne'ebé ha'u fó tempu uitoan ba ita-nia kompañeiru Augusto. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Uluk nanain, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Partidu CNRT, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, maski ohin la marka prezensa iha ne'e. Ha'u-nia respeitu ba ita-nia Na'i Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, ha'u-nia respeitu ba Adjuntu Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Maun Francisco Guterres, ba Diresaun Nasionál Partidu CNRT tomak, ne'ebé ha'u labele temi ida por ida, ba Koordenadór Bobonaro, ba Koordenadór Viqueque, mak ha'u-nia respeita, no mós ba maluk afiliante sira hotu, husi Partidu PUDD, Partidu Fretilin, no mós partidu sira seluk, ne'ebé ha'u labele temi ida por ida, ha'u-nia hako'ak boot, no boa tarde ba ita hotu. Ha'u hatene katak hahú kedas husi fulan Dezembru ita planu oinsá atu organiza, espesialmente ba Partidu PUDD, tanba ha'u fundadór Partidu PUDD. Hahú sempre mai fulan Janeiru, hahú ita organiza to'o fulan Fevereiru, ita-nia maun Luis Jordão, maski nia seidauk afilia ba Partidu CNRT, maibé nia esforsu iha afiliasaun nia laran, iha konsolidasaun nia laran, ka aprosimasaun ba maluk sira ne'ebé maka militante PUDD ninian, nia atakasaun hodi nia lakon nia vida. Ne'ebé ita hotu basa liman ba nia, no ita hotu nia sala ita-nia. Iha ne'e iha oan sira iha ne'e karik. Oan iha ne'e iha hamriik. Hamriik. Sira na'in iha mak ne'e, oan sira mak ne'e, hela oan kiak, ha'u hatete ba sira. Maski imi-nia aman mate, maibé imi tenke kaer metin imi-nia aman nia prinsípiu, mai nafatin Partidu CNRT, labele halai ba partidu seluk. Ida-ne'e mak ha'u aprezenta hela ba estrutura nasionál. Halo favór, tuur fila fali. Iha ne'e, bainhira afiliasaun iha fatin seluk. Liuliu PUDD la'ós ohin iha Bemasi de'it. Totál ne'ebé ohin fó sai ona iha ne'e, la'ós ida-ne'e de'it, maibé ita organiza mós iha Viqueque, afiliasaun ne'ebá horibainhira ita-nia adjuntu sekretáriu jerál, koordenadór Viqueque rasik iha ne'e mak horibainhira simu. Ha'u bá organiza iha ne'ebá. Hanesan mós afiliasaun iha Dili. Ita-nia na'i sekretáriu jerál rasik maka simu iha ne'ebá. I agora daudaun ha'u, atan ha'u fó hatene ba estrutura nasionál, na'i sekretáriu jerál, katak tempu badak nia laran munisípiu Covalima ho Ainaro atu afilia. Prontu afilia, ha'u hanoin iha ne'e, ita-nia adjuntu sekretáriu jerál hatene muito bem, organiza to'o ona iha ne'e, sempre akompaña ha'u, i nune'e mós ita-nia kompañeira Mana Bisoi. Sira na'in-rua husi estrutura nasionál sempre iha ne'e. Sempre akompaña ha'u katak organiza PUDD ne'e to'o ona iha ne'ebé. I nune'e mós ita organiza fila fali iha Osu. Ha'u hanoin ha'u-nia kompañeiru Marcos. Nia maka ne'e bainhira iha nasionál ne'ebá bolu nia naran ba korta. Gosta korta. CNRT nia votu iha suku Liaruka. CNRT nia votu iha ne'ebá iha suku Liaruka la sá. Nia maka ne'e. Maibé agora nia mai ha'u hatete ba nia atu sai radikál ba CNRT. Tenke organiza votu CNRT nian iha suku Liaruka tenke sa'e. Se la sa'e, ita-boot responsabiliza. Ne'e ha'u mak ko'alia tanba ha'u ita-boot nia superiór anteriór iha PUDD. Ida-ne'e. I liuliu ba maluk sira PUDD, ne'ebé ohin ita mai ona, ita ho prinsípiu ida. Ita deside ita-nia an la ba partidu seluk, maibé ita mai hamutuk ho partidu CNRT, atu fó ita-nia votu konfiansa ba Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, atu halo dezenvolvimentu, maibé hakarak ka lakohi, ita tenke apoiu partidu CNRT. Ho nune'e, bainhira remata husi ne'e, fila fali, ita hotu simu responsabilidade todan, responsabilidade boot, hanesan uluk iha PUDD, ita hanorin malu, hatete ba malu. Fila bá, konsolida, hahú husi ita-nia uma laran, hahú husi ita-nia família, ita-nia maun-alin, depois maka bá ema seluk. Katak hakarak ka lakohi, tempu to'o ona, ita tenke sai pró-dezenvolvimentu. Timor tenke la'o ba oin. Ohin, ita-nia adjuntu sekretáriu jerál ko'alia tiha ona, pontu tolu prinsipál ne'ebé ohin ko'alia tiha ona. Fronteira marítima ho Indonézia, fronteira terrestre ho Indonézia, presiza hetan apoiu másimu husi povu ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão. Nune'e mós, kona-ba kestaun mina ninian, ohin ita-nia prezidente xefe negosiadór, ohin ko'alia ona, ita hotu rona ona, presiza ita-nia apoiu. Liuhusi ita-nia votu konfiansa. Nune'e mós 2029, ita atu sai uma-na'in ba ASEAN. Presiza hotu-hotu ninia esforsu. Oras ne'e ita hotu haree, sé maka bele, partidu sé maka bele halo dezenvolvimentu, ita hotu haree ho matan. Labele ba rona retórika. Dezenvolvimentu la'ós retórika, liuhusi retórika. Maibé dezenvolvimentu tenke liuhusi realidade ida ne'ebé ita tenke haree ho matan. Ida-ne'e maka ha'u hanoin ha'u la ko'alia barak, tanba kestaun tempu, ne'ebé ha'u hatete ba afiliante sira hotu, tantu husi partidu seluk-seluk, espesialmente ba partidu PUDD, ne'ebé ohin mai ona, horibainhira ita iha ne'ebá, bolu malu kompatriota, maibé ohin ita simu apelidu foun ida, sai kompañeiru, signifika tenke servisu maka'as, konsolida maka'as, labele to'o de'it iha ita-boot sira, maibé tenke habelar to'o ita-nia inan-aman sira, ita-nia maun-alin sira, ne'ebé maka ohin labele mai marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Ha'u hanoin, kestaun tempu ha'u ko'alia to'o iha ne'e, dala ida tan, ata ha'u atu informa ba Sekretáriu Jerál ho nia komitiva tomak, halo favór, tempu badak, suai konsolidasaun ho ami-nia preparasaun hotu ona, ai-naruk hotu ona, realiza ba ami planu atu organiza fila fali munisípiu Aileu, Same, ho munisípiu sira seluk tan, tanba PUDD maski nia votu barak uitoan, ninia instalasaun ou ninia estrutura iha munisípiu 13 iha hotu. Ne'ebé kestaun organiza mobilizasaun la'ós ami-nia problema. Ne'e la'ós problema ba ami, ne'e la'ós problema ba ami. Problema ba ami mak ami husu. Bainhira loos mak atu realiza afiliasaun. Ida-ne'e maka ha'u husu ba estrutura nasionál. Obrigadu. Di'ak, dala ida tan. Viva CNRT! Na'i Jesus, di'ak, Na'i hotu, hamlaha karik. Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia ekipa mobilizadór, sira-ne'e maka esforsu sira-nia an, sakrifika sira-nia an tomak, hodi organiza ita-nia ema sira iha área rurais, ohin hatudu duni katak sira prontu hamutuk ho ita iha minutu ida-ne'e. Hodi ne'e, hato'o hela ba sira atu sira na'in-lima atu deklarasaun, ha'u konvida militante, afiliante sira hotu, bele hamriik iha fatin, hotu bele hamriik, militante afiliante sira. Oke, militante afiliante sira bele hamriik. Atu nune'e ita bele rona sira-nia deklarasaun polítika, tanba saida maka mai iha CNRT. Di'ak, bandeira PUDD ita ohin iha ne'ebé? Bandeira PUDD, favór, mai oin. Bandeira PUDD. Di'ak. Di'ak. Ho nune'e. Fretilin, oke. Ya, klaru. Di'ak. Molok atu entrega ba ita-nia sekretáriu jerál, mai ita rona lai sira-nia deklarasaun polítika, tanba saida mak CNRT ne'e di'ak tebes ba sira bele mai. Ne'ebé tempu no fatin, ha'u entrega uluk ba ita-nia kompañeiru, kamarada lai. Bin Bo, biin ne'ebé maka furak tebes iha minutu ida-ne'e. Tempu ba. Obrigadu ba tempu. Primeiru Estadu, ha'u respeita, ha'u viva lai-lai. Viva CNRT! Viva! Viva Maun Boot Xanana Kay Rala Gusmão! Viva Sekretáriu Jerál Maun Carvalho! Viva militante CNRT Bemasi! Obrigadu. Ha'u-nia respeita ba Maun Xanana Gusmão, maske nia la iha. Maibé ho nia domin boot tebes, agora daudaun ha'u hamriik iha ne'e. Ha'u-nia respeita mós ba Sekretáriu Jerál, Maun Boot, Maun Francisco Lai Batuari. Ha'u-nia respeita mós ba adjuntu no estrutura tomak ne'ebé mak ha'u haraik an. Ha'u-nia naran Rita da Costa Faria. Ha'u suku Osoala. Agora hela iha suku Uatulari, tanba ha'u-nia moris-fatin Uatulari. Ha'u ema Osokeli, Osoala, Ostigu, no mós ema Bemasi. Ha'u kuandu tama iha polítika, tanba sá hanesan foin MC dehan tanba sá mai CNRT. Dala ruma ke sekretáriu di'ak mak ha'u mai. Dala ruma sekretáriu jerál, dala ruma di'ak liu ha'u, ha'u haree husi dook di'ak. Dala ruma mós, maun Xanana mós, maun veteranu ne'ebé di'ak liu. Ema maun beri kene. Ha'u atu ko'alia, antes ha'u atu mai iha ne'e, ha'u nu'udar ema Fretilin. Iha 9 anos, ha'u sai ativista, no mós sai artista Partidu Fretilin. Iha 5 anos, ha'u mós servisu atende iha Komité Sentrál do Fretilin, atende kona-ba fiskais kada 13 distritus, sai formadór mós ba 13 distritus kona-ba fiskais. Ha'u mós sai formadór ba formandu sira ne'ebé atu aprende kona-ba polítika Fretilin nian. Ha'u-nia alunus agora daudaun mós iha ne'e hamriik ho ha'u maka ne'e. Kamarada Esteban, no kamarada Zé, deskulpa, maibé ha'u reseiu nia, nia tanba kamarada José ne'ebé asuwa'in. Ha'u mós hakarak atu ko'alia kona-ba ha'u-nia servisu iha partidu. Iha 2017, ha'u sai komisaun polítika iha munisipál Baucau, tanba iha konferénsia munisipál ha'u hetan segundu mais votadu iha konferénsia munisipál nia laran. Entaun, iha ne'e, ami na'in-tolu mak lidera, kamarada Ki'ikoan Domingos mate ona, ha'u maka ne'e, kamarada Boulesa agora sei iha Garuai, moris hela. Ami na'in-rua mak moris, hamutuk ho militante tomak. Maibé, ha'u atu dehan de'it, Fretilin letra ualu ha'u la despreza. Maibé ha'u hamriik iha ne'e ha'u atu ko'alia de'it. Tanba ita iha ne'e hotu husi Fretilin no mós CNRT. Tanba maun boot mak lidera hela. Ha'u la despreza letra ualu. Maibé ha'u foin dala ruma ha'u hamriik mai, barak liu dehan katak mana hatais oinsá. Ha'u dehan sin, ha'u la responde di'ak, maibé ha'u hakru'uk de'it. Tanba sá, sistema polítika Fretilin mós fila kotuk ba ha'u, ha'u mós agora tenke fila kotuk ba sistema polítika Fretilin. Tanba ne'e, la'ós dehan katak Fretilin nunka mais atu hanoin hetan ninia militante, ninia estrutura. Maibé, ha'u atu dehan de'it, sistema polítika ne'e mak dala ruma la'o ita. Tanba ida-ne'e, dala barak, matan hateke sá de'it, matan hateke tun de'it, matan hateke loos de'it, maibé sorin-sorin nunka atu hateke. Maibé nu'udar feto, ha'u atu dehan de'it. Munisipál Baucau, uluk daudaun uluk, anu tiha liu ba ne'e, seis postu. Agora tama oitu postu. aldeia no mós bele la'o to'o mós iha suku. Keri-kai ha'u la'o tomak. Bewasi ha'u la'o tomak. Laga ha'u la'o tomak. Kada postu ne'e ha'u la'o tomak. Maibé nu'udar feto. Maibé ba iha matan polítika ne'e feto ne'e sei la bá iha nafatin. Be mós iha matenek, maibé feto kan matenek iha mani mós dala ruma la di'ak karik. Tanba ida-ne'e mak mós mai langsung iha polítika dala. Tanba ne'e, ha'u hamriik iha ne'e la signifika dehan ha'u fihir ba ema ida mak ha'u hamriik iha ne'e. Maibé ha'u fihir ba maun Figor, maun Xanana Gusmão. Vontade boot ida ba maun Figor, maun Xanana Gusmão. Tanba nia aman ba dezenvolvimentu, dezenvolvimentu mós Xanana. Ida-ne'e mak ha'u hamriik iha ne'e. Sakrama agora dala ruma hamutuk ho maun Carlos Vladio. Ida-ne'e antuziazmu ida atu fala ida atu oinsá ita bele haree ba sira-nia rua. Haree ba sira-nia estrutura. Atu nune'e ita bele lidera CNRT ne'e bele la'o ba oin. Ami mai la iha interese. Ami mai la iha hakfodak. Maibé ami mai hamriik iha ne'e atu serví ba nasaun. Em nome ha'u, esperiénsia polítika ba ha'u, ha'u bele dehan katak la hatene liu, la beik liu. Maibé uitoan-uitoan dala ruma iha. Tanba ne'e ha'u atu dehan de'it, ha'u-nia kompañeiru sira mak ne'e. Ha'u atu viva mós, ha'u atu viva sala. Maibé dala barak, foin ha'u kuandu viva Fretilin, ha'u dehan hanesan ne'e ba koordenadór. Ha'u bele viva Fretilin dala ida, bele ka lae? Tanba orsida de'it 50 minutu 30 no sekretáriu jerál, ha'u la viva. Ha'u la viva. Hotu-hotu agora, maibé ida-ne'e mak dalan de'it, afiante mak ida-ne'e. Agora daudaun família ne'e viva Fretilin ha'u haluha. Maibé ba oin, ha'u viva. Loke viva CNRT, viva CNRT. Uluk ha'u iha Fretilin kumu liman. Dala barak ba ha'u hanoin kumu liman ne'e atu berani. Maibé kumu liman ne'e la dona mane. Ida-ne'e mak ha'u dehan. Nu'udar feto. Ha'u mak hanesan. Polítika ha'u sakrifika an. Ha'u la sura mulai ba partidu. Maibé konsidera nia importánsia. Ida-ne'e mak ha'u atu ko'alia. Tanba ne'e mak ha'u hamriik iha ne'e. Ha'u la'ós halerik, ha'u la'ós tali, ha'u la'ós husu. Maibé ha'u atu dehan de'it. Servisu hamutuk entre estrutura tenke másimu. Lalika buat ida-ne'e diskriminasaun, diskriminasaun iha. Ha'u lakohi buat ida-ne'e akontese tan iha ha'u-nia moris. Ha'u-nia karakterístika mak ida-ne'e. Iha uma, taka odamatan, ha'u feminina, feto. Maibé kuandu ha'u sai husi odamatan, ha'u mane atu halo polítika. Ida-ne'e mak moris polítika. Ida-ne'e mak moris polítika sekretáriu jerál. Tanba ne'e governu dehan hanesan ne'e. Feto forte, nasaun forte. Maibé dala barak polítika, hamriik halimar ho liafuan ida-ne'e. Iha polítika nia laran mak halimar buat ida-ne'e. Tanba ne'e mak iha sekretáriu jerál ne'e oin, maun Xanana la iha. Ha'u atu dehan de'it. Maun Xanana sira atu sei iha, CNRT mai sei la dook. Tanba saida, realidade hatudu, dezenvolvimentu agora la'o to'o aldeia to'o suku. Uluk ami iha Bailubu, ami atu ba Dili, tenke la'o tun mai mak hedi estrada iha Supri. La'o ain de'it sekretáriu jerál, satán la'o soal ha'u-nia rai. La'o sa'e mai ne'e la'o ain, baku ain. Maibé agora ne'e ami la'o ho kareta ho bis. Bis tama to'o dapur. Ne'e tanba sá, interese aman na'in-rua nian no mós ho estrutura tomak. Ida-ne'e ami absolutu. Congratulations for you. Ida-ne'e mak ami hato'o. Tanba ida-ne'e mak ha'u atu dehan de'it, esperiénsia partidu nu'udar komisaun polítika, ba maluk feto sira. Labele halo tiha mane mak halo polítika. Maibé feto mós tenke halo. Feto mós tenke la'o. Mane mós hanesan ne'e, labele hanehan feto iha uma. La'o para servisu hamutuk. Ida-ne'e mak naran dehan katak. Forbo, na, onde ne'e? Farbo. Ne'e. Fiar an la'o ba oin. Se kuandu mane mak komesa feto ba Lú-Olo. Obrigadu barak, hamutuk ho orasaun ba ita hotu, ha'u fiar katak ita sei konsidera malu, to'o sira-nia hatene. Wainhira mak atu kotu. Ha'u la fiar katak ita atu kotu. Obrigadu. Obrigadu. Di'ak, ita basa liman maka'as dulu. Viva CNRT! Di'ak. Ida-ne'e mak espresaun polítika, ita-nia biboot mana Rita, mezmu hasoru dezafiu iha Fretilin, estrutura Fretilin, ne'ebé ohin nia ho movimentu atu esklarese tomak mai partidu CNRT. Nune'e, liu fali mai, ha'u fó tempu mós ba ita-nia kompañeiru Judito, reprezentante husi Osoa. Ok, obrigadu ba oportunidade. Antes ha'u atu ko'alia liafuan ruma, ha'u mós la haluha atu ha'u-nia respeitu espesiál ba Nai Prezidente partidu, Avó Nana. I segundu, ha'u mós la haluha atu ha'u-nia respeitu ba Nai Sekretáriu Jerál, ho nia ekipa tomak, CPM, no mós koordenadór munisípiu, no postu, to'o suku Mandia. Ami mai iha ne'e, la'ós atu mai buka oportunidade, maibé mai atu lori ami-nia forsa, ne'ebé durante ne'e ami soe namkari iha fatin-fatin, ami mai lori forsa hamutuk, hodi fó fiar ba ita-nia Avó Nana, hodi bele ukun nafatin rai ida-ne'e. Tanba ami nu'udar joven, haree dezenvolvimentu komesa to'o iha suku. Aldeia, só bairru maka seidauk to'o. Tanba ne'e ami nu'udar joven hakarak lori nafatin ami-nia konfiansa hodi fó ba maun Avó Nana ho maun sira, hodi nune'e bele aselera ita-nia dezenvolvimentu bele to'o iha aldeia no bairru sira. Segundu, ha'u hakarak aplika ne'e, ha'u uluk kualidade hanesan koordenadór PUDD suku Osoala. Ohin ba ohin, ha'u hamriik iha ne'e hanesan militante partidu CNRT. Militante partidu CNRT tanba ha'u mai ho ekipa. La'ós ha'u mai mesak, ha'u mai ho estrutura suku Osoala nian. Ikus liu, ha'u labele ko'alia barak, ha'u agradese de'it ba kompañeiru Virgílio, no mós kompañeira Eda, bele loke odamatan ba ami PUDD Osoala bele tama iha uma CNRT. Ida-ne'e mak ha'u hakarak ko'alia, ita atu ko'alia barak liután, só ita bele iha uma laran, só ita ko'alia barak. Ida-ne'e de'it maka ha'u-nia liafuan, ha'u fila fali ba MC. Di'ak, obrigadu. Ita basa liman maka'as liután. Di'ak, fila fali mai, fó tempu ba ita-nia kamarada Aze, ohin ita tempu fila fali Aze na fila. Tempu nafatin. Di'ak, oportunidade fó mai ha'u. Antes ha'u tau, ha'u-nia liafuan, ha'u husu ba deskulpa ba, ha'u-nia respeitu ba ekipa husi nasionál, sekretáriu jerál, ho ekipa tomak. Ha'u naran Aze kamarada, best friend, bolu Aze kamarada de'it. Tanba inísiu partidu ha'u, ha'u reprezenta partidu. Entaun, iha 2025 ha'u sei kambo koma buku ha'u, Maun Juli, na tela kene anda, agora anda buku ha'u asi. Maun Juli mak buku ha'u 2025. 15 kena Maun Juli asi. Ha'u ne'e mak bandeira Fretilin. Entaun, iha fali 2025, bandeira bentuk 2025 iha Taipuá. Señór Sebastião asi, Cuba ino, bisa ambil sebuah Cuba ino, kata partidu família, partidu ami-nia padre, ne'ebé ha'u deside ha'u-nia an, tenke mai partidu CNRT. La kleur, Maun Virgílio rasik mós ko. Bahun uma rasik. Kalau ha'u kamarada sira, dia kini tidak sini kena amba, hamutuk ho CNRT. Kalau ha'u di sini, primeiro, haree ba dezenvolvimentu, sinti mai durante ha'u-nia suku no aldeia. Isi prinsipál iha Baucau. Husi primeiru governu to'o ba governu seidauk halo dala hanesan Baucau agora halo ne'e. Ne'e mak ha'u deside ha'u-nia tenke mai reforsa partidu CNRT. Ha'u fiar katak ha'u sei mobiliza mós ba ami-nia kamarada sira ne'ebé. Ha'u la fiar katak ami-nia partidu só partidu ne'e só reforsa, ami mak reforsa. Ne'ebé ha'u garantia ha'u sei esforsu tenke fó sai tan postu Bemasi nia votus iha 2028 mai. Obrigadu. Di'ak, terima kasih. Terima kasih, ha'u fó tempu ba kamarada Eusébio. Hanesan mós estrutura postu Bemasi, estrutura Fretilin, ne'ebé ohin iha Dili, mai hamutuk ho ita. Di'ak, obrigadu ba tempu. Uluk nanain ha'u atu hato'o ha'u-nia liafuan la haluha. Ha'u respeitu ba iha ha'u-nia avó, baibain Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Mezmu nia la marka prezensa, no mós ba iha Sekretáriu-Jerál, Señór Francisco Kalbuadi, no ninia membru estrutura tomak, ha'u respeitu. Di'ak, ha'u nu'udar jerasaun foun, maibé ha'u ema foti hanesan iha suku Baigai, hanesan JF koordenadór ba iha suku, no mós ba iha postu Bemasi nian. Ha'u atu klarifika de'it katak ha'u iha Fretilin, ha'u la'o bá mai, hateke bá mai hela de'it buka dezenvolvimentu ne'e hanesan karik ha'u tuir de'it ha'u-nia laran. Na realidade, ha'u haree Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão konsege, nia halo duni iha ami jerasaun foun, konsege haree ho nia matan katak dezenvolvimentu só úniku de'it só CNRT mak bele halo dezenvolvimentu. Ho ida-ne'e, ha'u ho ha'u-nia membru husi Fretilin hakarak mai aprezenta ami-nia an iha partidu CNRT. Uluk, ha'u ema bolu kamarada Estevão. Agora, ba oin, ha'u sei deklara ha'u-nia an katak ha'u agora membru kompañeiru Estevão. Ya, tuirmai, ikus liu, ha'u fó ba ita-nia kompañeiru Mário. Di'ak. Agradese ba ita, uluk nanain ha'u respeita ba ita Sekretáriu-Jerál, Señór Kalbuadi. Ha'u respeita mós ba iha segundu vise Sekretáriu-Jerál, KPM, no mós ba estrutura tomak husi nível nasionál, ba estrutura munisípiu, ba postu, ho ninia estrutura tomak, ba partisipante sira hotu, no mós ba iha autoridade lokál, husi suku hitu, i nome postu Bemasi, ohin loron ami realiza atividade afiliasaun iha postu administrativu Bemasi. Atu hakarak hatete de'it, loos duni, hanesan katak ha'u, wainhira kuandu ami hetan lejitimidade ne'ebé mak iha dia 15 de fevereiru, nafatin iha komitmentu ne'e hanesan responsabilidade ida ba iha ami-nia kabaas, no asume responsabilidade ida hanesan atu bele organiza nafatin ita-nia ema sira ne'ebé mak iha área rurais, atu nune'e bele prodús ba ita sira ne'ebé, ema sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun iha hela, hariis hela iha partidu seluk atu fila mai iha partidu seluk. Ho hanoin ida-ne'e, ho nafatin konfiansa ne'ebé maka iha dia 15, ami la mai nonook. Maibé nafatin hanesan uluk, ami bá na'in 10, maibé ami prodús na'in 121. Ho hanoin ida-ne'e maka atu hakarak hato'o ba ita-boot sira, servisu ne'ebé maka ami organiza, no ami buka, no ami esforsu, tanba liuhusi ami-nia sakrifísiu ne'ebé maka natoon ba iha ami ida-ne'e. Ha'u sente ida-ne'e maka hanesan ha'u-nia alin, ha'u-nia maun seluk, ho sira seluk ne'ebé maka ho PUDD, no mós ho partidu sira seluk. Ami la haree ba iha PUDD nia ema de'it, maibé kualkér partidu ida ne'ebé de'it. Ami influénsia atu bele haboot ita-nia votus ne'ebé maka sei aumenta iha hanesan ohin koordenadór ko'alia, 10.720 e tal ne'e, atu bele to'o iha Boeing, se kala sala Boeing hanesan ne'e. Maibé ha'u fiar katak ita hotu bele, fiar buat ne'ebé mak ita kompromisu, atu nune'e, ita mós dehan katak polítika ho onestidade. Dala barak ita ko'alia, ema balu mai, hanesan atu mai fó oin ba iha ita-nia sosializasaun ida-ne'e. Maibé sai fali ba kotuk ema halo ba liga tun sa'e. Lasu ho buat ruma, sasán ruma, ita bele monu hela ruma. So ha'u bele atu hakarak apresia nafatin ba iha militante sira ne'ebé mak afiliasaun. Ba konsensus ita ne'e, husu ba ita-boot sira. Ohin ita hamriik iha sala balu tiha. Ida-ne'e hanesan kompromisu boot ida ba ita. Atu bele lori vitória ne'e. Tenke to'o iha 20, ba iha 2028. Maksud ida-ne'e maka ha'u-nia hato'o ba ita hotu. Obrigadu ba ita-boot sira. Ya, terima kasih. Sim. Deskulpa, primeiru, husu deskulpa. Ya, tan husi KHUNTO nian, ne'ebé ohin ami hamriik iha hela, ami bolu kompatriota Hermenegildo iha ne'e, halo favór, husi KHUNTO. KHUNTO iha ne'e, ita-nia kompatriota Hermenegildo, tanba kontra, KHUNTO mak ohin ami hamriik, ne'ebé bolu, halo favór, bele mai. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. La'ós dehan hanesan, antes atu hato'o liafuan ida rua, labele hato'o respeitu ba Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, nia ekipa hotu. Nia respeitu ba koordenadór munisípiu, ho nia estrutura hotu. Nia respeitu ba koordenadór postu, ho nia estrutura hotu. No mós ba koordenadór suku hitu, ne'ebé agora ba presidente. Liuliu ba suku hitu, Otávio Masi. No maluk sira hotu ne'ebé ohin hamutuk iha ne'e, boa tarde ba ita. Nu'udar militante Partidu KHUNTO, ha'u mai iha ne'e la'ós ida ruma obrigadu, maibé ha'u mai ho konsiénsia rasik. Tanba ha'u hatene katak partidu ne'ebé atu bele hadi'a nasaun nian, agora ita sei atu bele. Ne'ebé halo bele buka barak tanba KHUNTO mai iha Partidu CNRT la barak hanesan partidu PLD, ami hera mai. Ne'ebé ami ko'alia duni ba ne'ebé ami forsa, ami labele abuia, tanba ne'e demokrasia. Osin ami forma ko'alia, obrigadu. Di'ak, terima kasih. Di'ak. To'o ikus, ita fó tempu tomak ba ita-nia Sekretáriu Jerál atu fó orientasaun polítika. Di'ak, ba ekipa komisaun prepara faru atu nune'e bele fó hatais ba ita-nia, ha'u konvida Institutu Nasionál bele halo fatin ohin hotu. Ba komisaun prepara kamiza no fahe ba ita-nia estrutura militante sira, filial sira, por favór. Simu tiha lai. Simu tiha bandeira lai. Prontu. Di'ak, kompatriota na'in-rua hasai tiha bandeira, hikas tiha entrega ba ita-nia Institutu Nasionál Partidu CNRT. Por favór. Di'ak, ba komisaun ajuda lalais faru. Nakonu. Boka labele, labele bata, metin la fatin. Di'ak, dala ida tan, viva CNRT! Viva Partidu Pasu-Bemasi! Di'ak, ha'u favór. Iha minutu ida-ne'e, importante tebes ba ita. Ohin, ita haksunik an ona iha partidu PLD. Haksunik an ona iha partidu Fretilin. Haksunik an ona mós iha partidu KHUNTO. No ohin, ita entrada iha partidu CNRT. Dala ida tan, ita basa liman maka'as uitoan. Basa liman maka'as uitoan. Prontu nafatin, ita afirma iha polítika partidu CNRT nian. Tanba ne'e, dala ida tan, viva Postu Bemasi! Ora lian komesa nervozu uitoan. Te'in maka'as nafatin. Espera katak fatin ida-ne'e sai hanesan testemuña ba ita atu luta ba vitória partidu CNRT iha 2028. Ne'ebé husu ba komisaun entrega persona ba faru ba ita-nia kompañeira, kompañeiru sira. Ne'ebé ohin ita deside ita-nia an sai kompañeiru no kompañeira. La'ós kompatriota, la'ós kamarada, no la'ós belun. Tanba ne'e, husu ba komisaun estrutura postu atu bele entrega ona faru ba sira, atu sira bele uza ona, sira bele hatais ona, hatudu katak ita mak na'in partidu CNRT. Nafatin fó hatene ba ita-nia ekipa sira atu haree ita-nia kompañeiru, kompañeira sira ne'ebé mak iha ne'e entrega faru ona ba, entrega atributu partidu nian, hodi hatudu katak sira mak na'in partidu CNRT. Ne'ebé ba kompañeiru, kompañeira hakmatek iha fatin. Tuur hakmatek iha fatin. Depois ba ita-nia komisaun sira entrega faru ho atributu partidu nian. Di'ak, rekoñese múzika ida ba ita hotu. Obrigadu. Deskulpa. Ohin hamriik ho ain ida, maibé ami agora hamriik ho ain rua. Tanba ne'e, tanba ne'e tenke múzika ba. Se ita moris, ita mak ne'e nafatin. Husu ba kolega sira afiliante. Múzika ida-ne'e la'o ba hanoin, lalika fila kotuk. To'o mate iha CNRT. Mai ita kona-ba moris ne'e. Tanba ita la haree.